At how great are you, Lord? Naindaklan ka, manakabalin ka, managayat ka, manang parabor ka. Lord God, overflowing iti ayat kan kaasim, Apo. So Lord, today to ya gundaway, we are here as our brothers and sisters, agkakabsat, to encourage one another, to pray for one another. Lord, this is the image of your church, O God. Tapno agkikinararag kan agpipinapigsa iti tunggal maysa, because we know that your Holy Spirit is here with us. Kat apo agyaman kami ti presensyam. Lord, ngayon kami marikriknay ti dayto nga gundaway. And Lord, I pray, Lord, every corner of this building, I pray, Lord, nga di presensyam agtuloy nga mariknay ti tunggal maysa kada kami. Awanti siya sinuman nga rumuar, nga malpas na ito nga gimong nga empty. But Lord God, we open our hearts to you, Lord. We want to receive from you. Agyaman kami, manipod tatay rugi, adudag iti inawat mi, nga bendisyon from you, O Lord God. Hallelujah. Blessed be your holy name. Blessed be your holy name. Lord, here we are, ready to listen to your words that will satisfy our souls. Father, we thank you. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Nagpakadak is the leaders idi last Wednesday nga awanak hang natuloy da je plano gaputi adu nga rison ket ako nakpiman kan ni Pastor Persia nalipatak mo't lang nga isunat in assign kong ag isuro tapos in bagak nga isunat ti ag pres di pa dubli-dubli ngam inornos ni Apo iti amin. Ket mano iti nag-enjoy from Genesis ingana tatang agdamang ad-adalan to je overview iti libro iti Bible. Mano ti agin enjoy mano ti makaad-adal. Nga saan lang gaya mga iso nga amin nga pasut na iti na isurat iti Biblia ket addati purpose. Dayaw ti Apo, the Bible, agyaman tayo tauray no hanga da tayo di specific kumanga na itudana da di nga sao, but according to the Word of God, kunana, iti sao iti Apo, mausar nga pang-rebuke, pangisuro, nya, amin da gidzay, we will take it nga para kada tayo am amin, dayaw ti Apo. So, iti dito nga, gundaway, dawatok nga lukatan nyo iti Bible yo, dito'y Matthew chapter 13, verse 16 to 17. Dito iti i-focus ko nga basaan tayo. Okay? Basa akti Ilocano, basaan nyo mat ijay English. Verse 16, kunana, ngam nagasat kayo, makakita dagiti matayo. Ken makangeg dagiti lapayagyo. Laglagi po niyo nga adu a profeta ken dadumapay at tao ti Dios tinagtarigagay a kumita kadagiti makita yo. Ngem di da nakita, did not see it, and to hear what you hear but did not hear it. Kunana. Apan tayo man Isaiah chapter 40 verse 28. Kunanamot lang ni Apo Dios ditoy. Ni Apo Dios kasasao namot dagiti Israelites people through kon ni Isaiah ditoy nga chapter. Do you not know? Have you not heard? The Lord is the everlasting God, the creator of the ends of the earth. He will not grow tired or weary. In His understanding, no one can fathom. The first nga nabasa tayo tatay ni Apo Jesus, ibagbaga na kadagiti audience na, kadagiti estudyante na, ti kinagasat iti makakita, ken kinagasat dagiti nakangeg. Nya? Ket dito'y Isaiah, ibagbaga na mutlaang dito'y nga, hanyo kadi nga naamuan, hanyo kadi nga nangeg, nga iti Dios ket agnanayon, isunak at the creator of the ends of the earth, He will not grow tired or weary. So dagiti Israelites nga rimuar manipod ijay Egypt, nga nagdalyasat ijay Jordan River, nga ipalpalagip ti Apo kadakwada, nakita yumot, nangagyumot. Indeno dito'y kitaan tayo kadiuray ni Apo Jesus, ibagbaga na ti kinagasat, blessed are those who hear and see. Yeah? So, the Zay,
Kat subrianan tayo da jay ayan iti inmun una nga binasa tayo. Ni Apo Jesus, ibagbaga na kadagiti disciples na, iti sangwanan dagito da nga disciples, they kina ignorante. Ya? Dagit jay da nga nakukulaapan iti panagkita da. Ya? No, dagiti Jewish people, ya, dagiti kailian ni Apo Jesus, nayanak lagaro da jay Messiah, ya, still pailaang nga haanda nga patsyon nga nayanak ni Messiah. Isu nga kuna ni Apo is naggasat kayon aya. Ya. Kat ikong-congratulate ni Apo Jesus, dagitoy da nga nang witness, dagitoy da nga nakangeg nga ni Apo Jesus dajay adda kadakwada. Ikong-congratulate ni Apo Jesus, dagijay da nga tattao nga nang pati nga ni Jesus ket nayanaken. So bagam takaabay mo, congratulations, pinatim nga nayanak ni Apo Jesus. Yan. So iti dito nga gundaway, dito mantap nuwapan tayo, G-points tayo, dito iti theme nga kayat kung kitaan tayo, kayat kung inkabil ko dito nga theme tapno, maaawatan tayo. Disciples accountability. Day accountability, dagiti disipulo, dagiti da nga nang ammo ijay sao ti Apo, nakangeg ijay sao ni Apo Dios kun nakakita kin ni Apo Jesus. Saan tayo nga nakita? But dagitoy da nga disciples, dagitoy da nga who believe ijay word ni Apo, nakasalamuhan da ni Jesus. So they are blessed. Ya? Naggasat da. Nagasgasat ka, tauray no mo nakita in person, kat namati ka. Ya? So, umuna nga makita tayo dito, apay nga inpaunay-unay ni Apo Jesus, kuna na Isaiah verse 13 nga, but blessed are your eyes because they see, and your ears because they hear. Yeah? Naggasat iti tao nga nang kita nga mismo, kan nakangeg nga mismo, iti sao. So daytoy, kat anyangay nga rod, dagiti nakangeg, kan nakakita, they have the accountability. So daytoy, disciples accountability. Dagitoy disipulo ni Kristo, it is their obligation nga mangipakaammo ijay nakita da. So number one, we are accountable of what we've seen. Accountable tayo ijay nakita tayo. Nya. So nga ibagbaga ni Apo Jesus, kadagiti disciples, you are accountable noon niya ijay nakita yo. Nakita yo mat, nga ni Apo Jesus, nakita yo mat, isuna nga kasangsango yo. Agi sursuro kada kayo. So, naggasat dagitoy da nga tattao because they believe. And there are people nga hinggatat ta, urayan da pailaang ni Apo Jesus nga maianak. Kat naggasat tayo nga taga ditoy, taga banbantay. Tauray no saan tayo nga nakita face to face si Jesus, meron tayong pamati. Maradayaw ti Apo. So anya ngay garod, we are accountable of what we've seen. Anya dagitoy nakita tayo. Adaba tinakitam ijay biyag mo nga inaramid iti Apo. Adaba iti napanaknakam in your eyes that God did in your life. Adat inaramid na ijay biyag mo. Isu nga kanya tayo kas namati most of the time. Ijay ministry ni uncle ko nga liwayan. Dagijay da nga naisalakan ijay mountain area, naisalakan da kaadwan na tinaisalakan ijay, dagay na agasan gapu ti sakit. Mano tinaagasan dito'y gapu iti sakit kat sinmurot nga agserbi kini Apo. Awan? Jay as in ngay nga physical nga sakit, na agasan da. Isu nga ti prayer kanon ni uncle, Apo pagsakitem, dagito'y da nga umili. Taga po ijay, into numapan na kat ikararag na dagijay dang masaksakit, maagasan da. Kat kunan dagiti tattao, ay, pudno gayam ti Diyos, entayo makigimong. So mismo nga isuda, na witnessan da, nakita da, that the God, ti Diyos nga naikasabakot pudno. So dagitoy da nga naagagasan, they are accountable. Na at dati pagrebengan da, that is the purpose of God no apay nga inpakita na nga ti kinasiyasin no na kadagitoy da nga tattao.
Uray pa iti personal nga biyag yun, nangag ko tatay di testimony yun about iti sakit niya. The Lord allowed, ipalubos ti Apo, dagitoy da nga paspasamak, tapno sika nga mismo, mawitnessam, makitam iti bagim. Now, kitaan nyo ti bagbagiyo, are you blessed? Sano nga kunan nyo nga, you are blessed. Gaputa, mamatmatam iti bagim, nga binindisyonan da ka ni Apo Diyos. Ya kamo, no mamati kayo. Ya, nga truyo, makitan da itadua nga matam, DJ blessing ni Apo. Nga isukot ada nga talaga iti inaramid na iti biyag yun. So kunan ni Apo Jesus kadagitoy da nga disciples niya, nga nagasat dagitoy da, it is their happiness, ragsak dagitoy da nga disipulo nga nakakita ka ni Kristo. Nakita da ijay flesh, na matmatan da, nakitugaw da pa'y kinkwana. Nakita da nga mata-mata niya, by eyewitness of His majesty, and see with their own eyes the miracles performed by Him. Those believers who listen to the Word of God, idi nga nagsuro ni Apo Jesus, na witnessan da the miracle nga inaramid iti Apo. They saw, nakita da, namatmatan da, napanaknakan da, na witnessan da nga, He is the Christ. He performed miracles. Idi ada nga iti ibagbaga na nga iti mapaspasamak nga milagro, ada dagiti inosente nga kunada nga, aramid ti demonyo dayta. Ikit-kitaan da nga rod nga maag-agasan kunada pa lang nga aramid ti demonyo. Yeah. So, accountable dagitoy da nga disciples to tell what is anya da jay nakita da nga mismo. So no anya iti mapanaknakam iti biyag mo nga aramiden ti Apo, sika iti ada iti karbungam. It is the will of God for you nga nang witness, nakitam dayta milagro iti Apo iti biyag mo, and it is your duty to share. Ipakaamom dayta. So da tayo, disciple na tayo ni Apo Jesus. Tapno iti kasta makita tayo ngay kumada jay purpose nga haan tayo lang nga aggimgimong, haan tayo lang nga umay every Sunday. We have the specific work to do. Da tayo nga nang kita ijay inaramid ti Apo ijay biyag tayo. Kat ipakaammo tayo, madaydayaw ti Apo. Alangan naman nga DJ, handa nga patsyon nga ni Jesus kat pudno, isudat ti apan mang ibaga. Because, da tayo nga mismo, ada iti inaramid ti Apo iti biyag tayo, na witnessan tayo, ti milagro ti Apo iti biyag mo na witnessam, you are accountable to declare, you are accountable to share, you are accountable nga ipukaw mo dayta ipakaamom kadagiti siya sinuman. So laglagi pun tayo kakabsat nga iti church, it is not a place nga agrelax kay jay, but it is a place nga matrain tayo for a purpose nga aramiden tayo da jay in plano iti Apo iti biyag tayo. Tanoan iti usar tayo ay nagawid tayo kuman jay langit. So nga kung binsaram dayta kaabay mo, no talaga nga witness ka nga naimbag ti Apo hang ka nga agsardeng. Ibagam. Ibagam ay, haan nga siyak ti kikitaon nyo. Na witnessam ba talaga na ang Diyos ay mabuti? Ipakilala mo si Kristo sa buhay mo. Pakilala mo sa mga kaibigan mo. Yan. We are witnesses. Amen. Magtatal na tayo. So nga, kung na yung lesson the last Friday, kung bakit di nag-grow ang church, the will ni Lord iti church ko to grow not only in spiritual matter, but to grow in number. Gapot pagayatan ni Apo Dios dayta. Bakit may empting upuan? Because awan tinagi-proclaim. Awan tinag-awis. Penga, deta kaababay mo, iso naman ang ti kaababay mo. Sumalaso. So, church, witnesses tayo. Aggaraw tayo. Madaydayaw ti Apo. No witnesses tayo, we are accountable to declare
Accountable tayo nga mangipakaamo, daytoy duty tayo as believers in the Lord. Isong ada ti training tapno mo mayat kumat ikasta tayo yang nga mangipresent iti gospel. Ngum adu kada kayo tihan na nga kayat nga makitraining. Apay ngay, kasano kayo ngay nga agbalin nga epektibo nga mangi-share iti gospel. Nya? So, witnesses, saan tayo lang kitaan? Ayo, jay milagro. Ayo, nagnada jay pilay. Kung kunami jay, hanggang lang ba doon? Ibaga tayo. Yeah? So it is the duty of the church because we witness si mamata nga nakitam ti kinaimbag ni Apo in your own family. Bakit ka nakatahimik? Apay nga agtatalna ka? Apay nga hangkang aggaraw? This week, mano iti ada na share na tatanga week. So, we are accountable of what we've seen. Haan mo man nga nakita ni Apo Jesus, ngam nakita mo nga mismo itabiyag mo, day milagro nga inaramid ti Apo kin ka. The greatest miracle itibiyag ti may nga tao, jay pan nakaisalakan mo, jay pan nakabalbaliw mo. Madaydayaw ni Apo Diyos. Matthew chapter 13, iso nga ko na ni Apo, ay naggasat kayo yata, nakita yo. Kat palalo tiragsak na. Unlike dagijeda nga, nasabat daklagarudun, handa pa'y lang apatsyon. Yeah. Or nakita da agpay so dang aginda haan nga nakita. So dijay. Number 2, we are accountable of what we've heard. Ada ba nang ganyo? Manuti na kang kangag ti sauti Apo. Amin tayo. Yeah. And we are accountable of what we have heard. Accountable tayo, no anya day nangagan tayo. Saan lang nga nagpatinggay jay, lapayag tayo, inuulo tayo. So this is the purpose of why we learn the Word of God. Haan lang nga tapno na laing tayo nga mang-interpret iti Biblia. Han lang ang tapno iti kastak at nagaduti amo tayo maipapanti background ti Biblia. Nun iso nga agan-anad tayo nya. Adu dagiti lumanlaing nga masadot da nga ag-evangelize. Kunati may sanga kwa daytoy, may sanga Bible instructor. So we are accountable of what we've heard. Learn the Word of God in i-practice tayo. Yeah. When it comes iti panagministry, wino panagserbi kini Apo, panagministro tayo, panagtrabaho tayo. Well, napintas launay nga adu iti panakaamu tayo, ngam no saan tayo nga i-practice daytoy, awan mo't laeng. Isu nga daytoy iti kitaan tayo. No anya tinangeg tayo, i-practice tayo nga dagdagos, madaydayaw ti Apo. Nya, isu daytoy iti kuna ni Apo Jesus ngay, nga dagiti nagasat kayo nga nakangegan. Kaputa idi nga nangegyo inistoryayo. So nga many times ni Apo Jesus no ada dagiti agasan na kunana eng kayo, agawid kayo. It is the will of God nga maipakaamo no anya tinangegan tayo. No maminsan ti paspas nga maipakaamo diyan nangegan tayo nga negatibo. Ngem bagam takaabay mo nagbalbay wakon. Amen. They heard the words of truth from the lips of that great prophet. Dagitoy da nga disciple, nangegda da jay sao. Dagiti propeta, nya. Naamuanda manipod ijay bibig daytoy nga propeta. Nangeganda jay sao. Nangeganda nakita da kat idi nakita ken nangeganda di-declared, indeklarada ay pudno, He is the Son of God. Pudno, isuna da jay anak iti Dios. Ngem adda dagiti Fariseo nga kontra, mangkonkontra. Ijay mapaspasamak jay ministry ni Apo Jesus. Buti na lang may mga disciples who followed the Lord Jesus Christ. Sila yung ginamit ni Lord. Maraydayaw ni Apo. Ibagamot ta kaabay mo, mabalinda kamot nga usaron. Yan. Daytoy nga tiragsak da.
Nga idinangeg dakot ayo palalo ti excitement da. Amo yun ni Mary. Nya? J-time ngay nga nagungar ni Jesus, napan iso na ije ayan iti tanom. Kat idinakita na, idinangeg na, da ije inbagat ti anghel, nga da ije birbiro konyo, nagungaran, buhay na. Kat kunan, kat da Mary, idi nga naamuan da nga ay nagungar gayam ni Apo Jesus. Excited da nga napan nga nang ipakamo kadagiti kakadwada. Nga ni Apo Jesus nagungaran. Ngum addalata ti Tomas. Neti kuna ni Tomas, hangko nga nakita. Ibagam takabay mo, naggasat kala, ayakabsat. Hindi mo pa siya nakita, naniwala ka na sa Kanya. Amen. So, we are accountable of what we've heard. Dije nanggan tayo nga sao. Anya, amano dagiti nakangkangeg, ije sao ni Apo Jesus nga, go and preach the gospel. Nabasa tayo. Kat, we are accountable as believers nga mangibagano anya je nanggan tayo nga kinapudno. So, diay kitan tayo, je verse 16, je babana. Nga, but blessed are your eyes. So nga mayat ya, ti mata, nagasat da ito'y matak. Nagasat day tamatam because they see, and your ears because they hear. Ada iti banag nga mapasamak intono da tayo nga nakakita, nakawitness iti kinaimbag ti Apo, kan nakangeg iti sao ni Apo Dios, ada iti dakkel nga mapasamak intono saan tayo nga agtal na. Intono ituloy tayo nga ipakaamo. So Luke chapter 11 verse 28 kuna ni Apo Jesus. Jesus replied, but even more blessed are all who hear the word of God and put it into practice. Agbalin ka nga nagasat into no ipatungpal mo daytoy. Put it into practice. Iaramid mo, i-apply mo. I-practice ko man daytoy kasi daytoy mo tinangugak. So kaslatay kumangay nga kwa, haan nga mapakali, into no saan tayo nga ibaga daytoy sa uti Apo, pang ibagaan tayo. Kadagiti, saan nga makigimgimong. John chapter 5 verse 24. Kuna ni Jesus, very truly I tell you, whoever hears my word, amamin tayo ditoy. Inbaga ni Apo Jesus daytoy. And we are all included nga nagbalin nga adopted people of God. Included tayo dito, yan tayo nga exempted. Very truly I tell you, whoever hears my word and believes Him who sent me has eternal life and will not be judged but has crossed over from death to life. Dat tayo, we are entitled iti dayto nga biyag nga kinaagnanayon. Yeah? Nagasat tayo. Whoever hears my word. Siya sinuman nga nang dungag iti dayto nga sao, kat ipatungpal na. Uray da kayo nga estudyante. Kayong mga estudyante, you are accountable to share the gospel sa mga classmates nyo. Dumtang to ti time, bakit believer pala yan, born again pala yan, hindi siya nagsabi sa akin. Agyaman tayo. Agyaman na kiniapo. This is our testimony. Every reunion, saan nga maawan nga maikasabati sa uti Apo? Saan nga maawan nga agpa-accept kami? Awatan da ni Apo Jesus. Ulitok nga ibaga, diya ka muna inbagak da ito. One time nga, idiban mauawir ni Mama, sinmangpot ay jay a night before nga natay ni Mama. In may jay kasinsin mi, nga numakit kita mi kat, aglalabaga tingiwat na, tingipo na, tilips na, datan. Kat mauurnong da, jay haandang agdengeg, da kami lang nga, namati ti agdengdengeg, jay ngam, ti ikas na kat, ipukaw ko adi, pigsa-pigsak. Uray dagiti kakadwa nga, mangi testimony. Nga mamuyo that night, kunana, palalo ti panagyaman ko, kunana. Ta, pudnugayam nga ti kararagsakan ko, ti panagserbi kiniha po Diyos. Kunana, adi,
Kut sana inbaga nga nagrigat man nga ibatan ti bisyo. Ngem agyaman na kini Apo sa andak nga patyon dagiti babarkadak nga inibatak ti bisyo. Ngem nakita da. Aging gatata surun-surunon da pailaang kano ngayon may katoy. Ngem gapo da je sao, day bukal, day sao nga nangeg tayo nga iproklama tayo. Talagang ada iti milagro nga mapasamak, iti biyag ti maysa nga tao. So nga, whatever occasions nga papanan nyo, haan kayo nga agtatal na, haan yung ako na nga hanakmot nga pastor. Haan ka nga pastor nga you are accountable to tell the truth. Lalalo pa'y tata, we are in these last days, madlaw yu ba nga, pwede ito nga kasla pa nag-aapit ti biyag. Sa saruno ti matmatay. Ano kitkitan tayo, apay nga tatangay kat adu iti matmatay. Di tayo matamo, no kaano tayo mat. But we need to see to it nga ginawa natin ang ating assignment. Madaydayaw ti Apo. So encourage you, kayong mga estudyante, do your part to share yung life nyo being mananampalataya. Tapno iti kasta kat dagiti classmate yo, handa nga mapukaw, handa nga maiaw-awan. Number 3, isu iti maudi, we are accountable of what we speak niya. No anya day na ibaga tayo. No anya ti maibaga tayo. Accountable tayo izay. No kunam nga agserbiak kini Apo kat saan mo matgayam nga aramiden, you are accountable. No ibagam nga no ada ti ibagam nga banag iti imatang ti Apo kat han mo mat nga aramiden, walang action, you are accountable. Amin tayo, sumaklang tayo iti sangwanan ni Apo Dios. Maukom tayo, not ijay pan nakaisalakan. Kasi naisalakan tayo na eh. All of us, amin tayo ba, inawat tayo ni Apo Jesus? All of us, tinanggap natin si Jesus Christ? We are all saved. Naisalakan tayo, we are entitled, ijay langit, di biyag ngagnanayon. But, when the judgment come, we will be judged according to our works. Anya ti inararamid mo ijay rabaw ti daga. Anya iti naaramidan tayo iti imatang iti Apo. Because that is the expression, that is the evidences. Iti panang ayat tayo. Isu ti gapunan no apay nga han tayo nga nagawid jay langit. Dahil meron pa tayong gagawin. Matthew chapter 12, verse 36 to 37. Kuna ni Apo Jesus, but I tell you that everyone will have to give account on that day. On the day of judgment, for every empty word they have spoken. For by your words you will be acquitted, and by your words you will be condemned. Dati kat, specifically, kadagiti false prophet, false teachers, ngano adda iti inbagada nga saan nga umiso iti sao iti Apo, they are accountable. Sungsung batan da ijay imatang ti Apo. Kat uray da tayo matso nga hang nga nalalakati teacher. Hang nga nalalakati preacher. Tamangan wada ti mistake dito yung nga na-mention na ibaga kat sinurot da pipiaam no handa nga matnag. Iji pa nagserbida no ngay na iyaw-awan da iti dalan. So we need kakabsat. Amin tayo. We are accountable. Kadagiti sao tayo. Dajay ibkas tayo. Hanlang nga dagiti false prophet, but all of us believers, kasano tayo nga tinakduran da di saon ni Apo Dios. Kasano tayo nga i-implement da di sao ti Apo nga nangnangagan tayo. Dagiti testimonies tayo, kasano tayo nga takduran ti testimonyo tayo. So lahat itong mga bagay na to, someday, we will stand in front of the Lord and we will be judged. Kunana, for every empty word, they have spoken, for by your words, you will be acquitted, and by your words, you will be condemned. So masapol tayo iti aganad, kakabsat. Yeah. No kuna tayo, agserbi tayo. Agserbi, itodo na natin. Itad tayo, jay best a panagserbi tayo kini Apo. Manmano lang titawan, nga panagbiag tayo dito rabaw ti daga. Hantayo nga ipapabigat, wino aguray ka, agurahan kay nga ka naaaguray. Itodo na natin. Ibigay na natin ang ating best sa Panginoon. Amen. Yeah. Apay kat din,
You know na ang pinakamasayang buhay sa mundo ay ito yung buhay kay Kristo. Apay ngay garod nga hantay nga ito, jay best tayo. Apay ngay garod nga marigrigatan tayo. Maburburdenan tayo. Nya, ngam it is an encouragement to each one of us, gawin na natin ang ating best. Total, kunti lang naman ang years natin dito sa mundo. Ababala ang nun titawon tayo, nga agbyag. Di lang hang kuam mo. Nya. Nalampasan tayo jay gudwa ti 60. O, da kayo nga agrugrugi ngay pailaang. Hanyo amo no maritsyo iti mano nga tawtawan, but the good thing that we need to do now is to do our best to serve the Lord now. Tatan, tartarimaanan tayo, bagam takaabay mo, tarakion ta ti agsorbi. When? Hantay yung agpatay-patay, maudikan, tilaban no kasjay. But we need to pursue it. Madaydayaw ni Apo Diyos. 2 Corinthians, my conclusion verse, 2 Corinthians chapter 5 verse 10. For we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each of us may receive what is due, as for the things done while in the body, whether good or bad. While in the body. Takayat na nga sawan, kung patay na ang isang tao, wala na siyang magawa. Tama? Kung patay na ang isang tao, hindi na siya yung sungan o dati matay. Ano yung kung kuna nga, bindisyonan na kami. Ano ba yan? Huwag ganon. Timang bindisyon kada tayo ni Apo Diyos, saan nga dyan natay? So nga kitaan tayo diyaya. While we are in the body, do our best to serve the Lord. Do your best to develop your devotion. Do your best nga usaron day ta talents mo. Dagiti talento dito, adati talents nang agkanta. I-connect yun day ta. I-jay ministry. Tapno maaramat kayo, madaydayaw ti Apo. Nya, yung mga talents natin, gifts natin, i-contribute tayo i-jay ministry. Madaydayaw ti Apo, tapno dakdakkel ti maaramidan tayo for the glory of God. Kayong mga young people, tingnan nyo kung ano yung pwede nyong i-contribute sa work ni Lord. Niya dagiti talents nga da kayo, gifts nga da kayo. Amin tayo, WM, men. Hanyo ko na nga, ay pang young people lang deta. Ay, hindi ganon. Adi pa no, apan tayo di sangwanan ti Apo. Agiwaras dati crown. Kunayo ba, uray awan crown ko, tapang young people lang deta. Lahat po tayo, we deserve to receive the crown. Maridayaw ni Apo Diyos. Nya? So, ulitin tayo. Nga basaan manon dito. Amin tayo man, basaan tayo. Go. For we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each of us may receive what is due us for the things done while in the body, whether good or bad. Ngam jay good kumaa. Jay naimbag kumaa. Ti awatan tayo, ti resultana da jay inaramid tayo. Nya, so nga, kunana da ito kwa, accountability is the ultimate measure of a person's character. So amin dagitoy, amin nga pasut iti panagdaydayaw tayo, pasut iti panagserbi tayo. Uray no saan tayo nga nakita da jay lips ni Jesus nga nang ibaga, ngam agyaman tayo, kahit hindi natin nakita in person si Jesus, meron tayong pananampalataya sa Kanya. Kaya sabihin mo sa katabi mo, we are blessed. Maraydayaw ti Apo. Nagasat tayo. Nya? Iso nga kuna ni Apo Jesus, da kayo, naggasat kayo kuna na nga, ije audience na, ije isurusuruan na. Imagine kayo da nga time. Gamin, adadagiti matada. Hindi naman sila nakakakita. Meron silang tainga pero hindi tulong da. Ibagbaga ni Apo Jesus dito, jay spiritual eyes tayo, jay spiritual ears tayo, hindi tayo bingi. Narinig na natin
nakita natin na ang ating Panginoong Diyos ay faithful. Totoo siya sa atin. Amen? Pudno isuna na pudno isuna itibiyag tayo. So nga niya ti aramidon tayo because we believe. Kahit kung ulitin da ito'y kuna ni Isaiah. Kuna ni Apo Diyos gaputa dinumtang jay time. Ijibiyag dagiti Israelites people. They are exhausted. Nabambanog da. Nga nakilablaban itibiyag. Nya, napakapsuyan da, kaslaawan ti hope da, parang wala na silang pag-asa. Mabalin nga agmukmukmuk da, ijay kuweba da. But the word of the Lord, kuna ni Isaiah 40 verse 28, do you not know? Hanyo ka di nga ammo? Have you not heard? The Lord is the everlasting God. Agnanayon de Diyos nga nangirwar kada kayo manipod ijay Egypt. He is the everlasting God. The creator of the ends of the earth. He will not grow tired or weary. In His understanding, no one can fathom. Intro, ini Isaiah, dahito kadagiti tattao ti Israel, bumangon kayo. Rumwar kayo di takwe bayo. Kitaan nyo, apayahan nyo ayangan ang ngugan, hanyo ayangan na witnessan that the Lord is the everlasting God. Yeah. Pinalagi pa na isuda. E nagyaman tayo tauray pa iti inal daw aldaw apanagbiag tayo. When we go to the Word of God, ada iti ipalagip ti Apo kada tayo. That we are a people that tayo ti best friend ni Jesus. Amen. Sino dito ang nagsasabi na best friend ako ni Jesus? Best friend tayo ni Jesus. Kapag best friend tayo ni Jesus, hindi tayo tahimik. We continue to share who He is. We continue to proclaim, we continue to tell the story about Jesus because He is our best friend. So agyaman tayo, naggasat tayo kakabsat. Nga iso nga nakangeg iti sao, nagasat tayo, kakabsat. Tada tayo dagiti witnesses and until now, hindi po tapos si Lord sa buhay natin. Until now, the Lord is doing great things sa buhay natin. Agyaman na kiniapo, agyaman ka kiniapo, because He is not yet done to you. Numasaksakit tayo tata, ni Apo adat aramido na, ijibiyag tayo into nubigat. Let us continue to declare the God who sustains us every day. Maredayaw tinagan ti Apo. Kuna da di uncle mi nga rod, kuna nakot, ano sa niyo? Dumtangay ngagpayso jay mabanog ka. Ako mailibak da ito'y kakabsat. Apo, kaano ngay, kunak adi, di na minsan nga rabi ta physically, mabanog kamot Lord, so ako na ni Pastor Jan, bumangon ta, agkararag ta. Hanta itulok nga kastoy ti sitwasyon ta, kunak kanihan. Masapul nga ilaban ta. Ilaban tayo, ti pamati tayo, kakabsat. Because we heard the word of God. Nangugan tayo ti sao ti Apo. Nakita tayo ti kinaimbag na jibeg tayo. Ituloy tayo. Amen. Ituloy tayo. Agragsak tayo. Tanagasat tayo. Tanamati tayo kini Apo Diyos. Yeah. So nga, dajay iti pangkunaan ni Apo Jesus kadagitoy da nga agdengdengeg ijay sermon na, ijay surusuro na. Blessed are those who hear. Blessed are those. Amuyo, nagragsak ngay dagitoy nga tattao. Nga nang dengeg ijay boses iti Dios. Nga kunana dajay sao nga nagapu ijay langit. Nga nang ibaga nga pudpudno nga ni Jesus ket isu anak ti Dios. Kunana dajay sao nga nangeganda. This is my beloved Son, whom I am well pleased. Dagiti da nga nakangeg nga witnesses, palalo ti panagyaman da. Idinangeg mo ti sao ti Apo, anya ti reaction mo. Palalo ti panagyaman tayo. Kumusta tirik na tayo tata? Palalo ba ti panagyaman tayo? Tanamati tayo kini Apo. Kat gapo na tanamati tayo kini Apo, ada ti obligasyon tayo nga aramidon. Nga? Ulitin tayo Number 1,
We are accountable of what we've seen. And we are accountable of what we have heard. And we are accountable no anyadad zay na isao tayo. So ngahan tayo nga agsardeng nga mangibaga. Tama paneknekam, da jay inbagam, ijay biyag mo. Nagpangit si mga ibagang, oy mayat ti agserbi, mapalabas ti mano nga tawon, tinalikudan na ti panagserbi na kiniapo. The Lord will help us tapno masustain tayo di sao tayo. Maridayaw ti Dios. So, ada iti hymnal song nga kantaon tayo nga sana haan nga sana. Mang-encourage kada tayo. Nga datayo nga namati ada iti obligasyon nga dapat tayo nga aramidon. Isu nga haan tayo nga agsardeng nga mangmangted para iti misyon. Maridayaw ti Apo. Gapo na ta masapul nga isao tayo, masapul nga ibaga tayo, jay nangugan tayo, jay nakita tayo. The words nga declare dito ingiwat tayo, masapul nga panuknukan tayo deta. Amen. Maridayaw ti Apo. Mabalin kayo nga agtugaw lata kat kantaan tayo dito nga sika kararagken mang-encourage iti tunggal maysa. Daytoy iti dapat nga pagbisian tayo kadagitoy da nga panawon. Not that i-give up yu jay work yu kat aramidon yu daytoy haan. Uray i jay workplace yu, ipakita yu nga da kayo kat namati kayo kini Apo Dios. Maiparangarang kumati kina siya sino tayo. Aglawag tayo, ijay ayan tayo, anyaman nga workplace ti ayan tunggal maysa. Haan kuma nga limod nga Kristiyano. Paredayaw ni Apo. Han tayo nga agent nga kasla nga kwabat agent of change tayo kuma. Da tayo ti mangirepresentar iti Apo. Maredayaw ti Dios. This is the reason why nga ni Jesus Christ in mentor na dagiti disciples na ulitok manon. In mentor na dagiti disciples na for almost 3 years. Apay, tapno matungpal da jay bilin iti Apo. Aging ga kadagitoy why we need discipleship. Tapno masuruan tayo kat matulungan na tayo nga agtulnog tayo. Not just to hear the commands of the Lord ngam ipatungpal tayo kumada ito ijibiyag tayo. Isuga po na nga daytoy iti mandate, daytoy iti Great Commission nga masapol nga pagkaykaysaan tayo, masapol nga pagtitinulungan tayo. Church is a place nga mamintor tayo, rumuwar tayo, agsao tayo, maridayaw ti Apo. Yeah. Han nga place iti relaxation ditoy, han tayo lang nga ma-revive, nga mapasamak dagijay tapno ada ti pigsa tayo nga agsao ijerwar to tell the story about Jesus. We are accountable. Rumbang laeng kat karbengan tayo nga aramidon daytoy ta isu ti bilin iti Apo. Tumakder tayo man kakabsat. Kat agkararag tayo. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord God. Hallelujah. Blessed be your holy name. Blessed be your holy name. Kadagiti suffer physically. Mabalin nga kunayo nga hanakmot nga makarwar nga agsao. But you need to be patient. Ija sitwasyon yung tatang agdama. No apay nga ada ti testimonium, ada ti purpose iti Apo. Ipakaamom kadagiti saan nga nakinammo nga naimbag ni Apo Diyos. Kadakwada. Datayo mat, dagiti na salunat mat. Han tayo nga gaputa, nasalunat tayo kuna tayong, oy, awa mo ti maibagak, nasalunat ka. It is your duty to tell the goodness of God. Iti help nga ipapay ti apukin ka. Amin tayo, adda ti position tayo, nga mangibaga, ijay sao iti Apo, tapno maamuan dagiti daduma. This is our assignment, church, people of God. Let us continue to invite people dito church. Dito inagan nga pinyel, kahit nangasawan, I saw God face to face ko na ni Jacob. Kati desire tayo mo dito'y ko mga church,
the people will come and they will encounter the Lord and they will be transformed. Glorify the name of the Lord. Hallelujah. Dito man ti prayer tayo tata. Sikaman nga mismo, ti may bagaki ni Apo, Lord, anya ti makitam kanyak nga kayak usarenak man Apo. Come on. Tunggal may sakada tayo, mangibgas tayo, commitment tayo kini Apo Dios. Anya man ti sa Adam, ada ti mabalin mo nga maaramidan iti matang ti Apo. Tutel, ibagam je nakitam, ibagam je nangagam. Kadetarumwar je ngiwat mo, kinapudno. Nga masapol nga maamuan dagiti daduma nga tattao. Hallelujah, blessed be your name. Nayo kini Lord, Lord, usaron nak Apo, je workplace ko. Je kaya mga aramidon, amo ni Apo. The Lord wants to use each one of us, those who are willing. But those who are not willing, matignay ka. Niyati maaramida, niyati aramida mo't nga pang pagragsakan ni Apo Dios ken ka. Glorify your holy name, Apo Dios. Iti deto yung gundaway. Saan mi nga kayat Apo nga dumteng to iti tiyempo nga masidir kami no addadag iti tattao nga mapukaw. Gaputa saan kami nga nagsasao. Gaputa nagtatal na kami. Apo Dios, dawaton mi ti tulong mo. Itad mo ti turod kada kami, Apo. Courage to do. Boldness to speak. Saan kumang adadjay bain, iso iti mang sarapa, iti maramidan mi, iti imatang mo, Apo. Madaydayaw tinagan mo, Dios. Tunggal young people, ubing, WM men, amin kami as Pinyel family. Lord, from this day forward, dawatan mi nga stir up mo the heart mi, Apo. Tapno itultuloy mi nga mangipakaam mo. Itultuloy mi nga mangiawis iti panakaisalakan. Itultuloy mi, Apo, nga encourage dagiti tattao to come to church and to listen your words. Kat umay kadakwada iti panakabalbaliw, kat may karida iti imatang mo. Nuan niya tinaramid mo iti bibiyag mi, Apo, wino. Saan ka nga nagsardeng agtrabaho mo't iti biyag nagyepada mi nga tattao. Tulungan na kami as church nga gumagat, Apo. Nagagat nga agserbi, Apo Dios. Tulungan na kami, tunggal may sawan ka diti, ag-relax iti pamati na, but all of us, Lord God, ag-function kami. Iti Apo, iti specific nga kayat mo nga pangusaran, iti tunggal may sakada kami. Agyaman kami, Apo. There are people around us, mabalin nga urayan dang agsao kami. Ngum o Dios, saan kami nga baka pagsao ta mabalin nga adadag iti rason mi. Ngum Lord, from now on, Apo, tulungan na kami that this church will be a church will usher more people in your kingdom. Taday tati purpose, Apo, no apay nga insalakan na kami. Agyaman kami, kung tinagan mo iso iti may tagay, tinagan mo iso iti may tanok, Apo, iti biyag mi. In Jesus' name, amen and amen. Madaydayaw ni Apo.